Tangshalo Jompujola Ardi Block by Khopchak Tin Goria Kamini Thwi Thangjanai Takuk Badminton Thungkrung Chandra Kumar Debormani Khama Panda Khlai Jaka O Khama Panda o Kamini Joto Lukurok no Nukhungni Borokrong no Khama ya Phalakha Joyawi Nai Tongdi Nokbar News Jungla tamang bawa jolane. Ini salah songkul itu saja. Terangnya lumayan nangling lihat dia. Ani tahu ani bersorry hampa ya tu. Angku ya bawa sulah ku sama ini tunggu mana ang baik ya asyik tangguh tu carana. Kapang takuk tay bukuk song jeng obahnya. Sungsano yakar thangjanai obahikino chini takuk no hanmano bini ingkha bilakino laibuma sirsti sejak ke bini kothmarok no ruk sawoino dini hanyo update no phungan bag no news phajak obongkha jompi blog bai khobjak tingoria kami ni sini jago hekaba yang sangkoma tongo yang ganaro tongo hati somor bazar ke yango thango bebang tongo bo jompi rok thangmano ko kami wono ang phai sopajak coverage khanyani bagai Dini je pandano ruk sawoino nairek mung Paithak pandani deri din ne hinjago bunono bini pandani bisingtinya nukni bororbai oglam salanyani ang norok no punukna Engko sar nang le tam khlai bini ang bini dakasar khlayu ani bumung ke Bwkha de Burma ang ex junior commission officer tarpore hinge bo ani sobche chuto bai chung no bai duibun tongo Tamni bagi boleh sengsar yakar nang Bonala sing Bwsai malia Bhagwan kaisa si saima sinai karang tongmani kichu koroi bo club ni president tongo bo aro thungna ni nei khang tani si bo amhai ke derai thang bo jagat Jompujola hati gudam goro SDM ni tournament tongo borok second final khlaijak amono thungna thang tani si haing bo bisibusu thung mane thungma jaga tongkha bo 10-15 বছর অংখা বিনি অনেক থুংমানি বিনি বিনার tongo umo tongo bo churai phangsin bo thungi sokat rok maja ang bo norong khorang tv rok no phono rukha bo je sokat ma mane busuk buti rok no ba go hingke asung sokat krikha je tongmane ang phono goi rukha tini ke je panda khlajak mani bo ma haino panda no ruk sai khajak sung hingke Terodi Hindu bai khlai mani moten no sung Hindu ni ti riba to no sung tini tradin khlai jaka nini bishim tam ani bong hingke Bwkha de Burma ex army junior commission officer ang keja hambai ke nang ke tam khlai bini Angke bini besar kusuk Khlai. kusu bumke Mwtwi de Burma. borung no porito Sudonya school SDM 12. Takalai final nai. Tini ni je panda no ruk sawoi je tini Paithak panda Terodi panda khlai mani nini baba ni tiye nung bobo hai kok reply na tam ane Tak taung sasi. sarita namun di sini Mungkin neng tabuk ni babu ni bagai neng tangkok sana. Botak sengsara to tong thang pakya. Haipanu jet thang ma jaga Bwkha hamke tonglang sitheng. Karena keneng ke Chandra Kumar Babu besala para. karena okuran neng ke Besala. norok takung ninja. Takku nanya. Keneng letam sana ni babu ni tini Terodi je panda norok. An babu no ang je jaga botong ma jaga kaham ma tong. Neng borung no porito. Ang 12 der porika polia. Sorry ya, tunya wono. Kaham tabuk tamorok khai tong norok sana. Ang kepataro kam khaitong. Atur sana. Engka hanya hai mampling ni bising tu je sengsar yakar thanai bini logini banyang koglam ni bising tu senglayen. Engke madam kulano lamso no news ni bising tu bisi sini. Ani bumong ke ang je thnyai Chandra thnyai ni dihik na Engke je tabuk Thwi thangmani yagulo je tini Terodi je panda khlai mani bising tu nini wansung mungbo ba haito. chong ba hanya samong khaile ani phana sin ya ko rang re kure la hagena bo kisa ke do su to so ba ba ja ja khana hagena am sung jara tabok khalai lai man
chin bahai bana rang rok kabar ang ya khono tai baki sake khlai na lai phana chung tabok am sujara ke khlai khailai tongo lukorok le chuchuba ka chuba lokoro haine baki chin yago ba kono rang ekta ka phan sikre inga lokoro haine bokhoksa bokhong nei homani hai 100 200 phan ang ka soba lai ne asang unja jaka hai phan chini o samona chung kabar khailai sogui maiya khorang ro ni baki sake ro ke phan tabok senglai am khailai tongo ta ginrok betam khasalai tongta जों ताबक पाना आनि सराय रकबो हाय तांगै तै जावानि बरं या ख फान छक या ख हमा हाय बरक दा सासे रमानि रे सिरं या ख बरक umrok le busrong बरक तो कायसानि तो सारो 18 बोसोरं तंखा अमनि के ताबक 25 काटो तै नों खा अकरा निंखे to takhungni ताखुं नै चला ताखुं je tini ter jin panda ni bisingtei lokorokni bisingtei bobo haini ni wansung reply जों बो ताबक सामों काबार सि खाइलाय सकमाया हमा हाय केबा लोकरंनि यागो खक्सा खंनै फानो साहायज माखे बा सिन सामों न ते किसा सारा जानाय मा ni logini आनि लगेनि बुमंखे थै थांनाय चंद्र कुमार देवबर्मा आनि बुमंखे दरनि देवी जमातिया ब आगे फानो ब खेलाव शक तंगो फुटबल जम्पै जलानि प्लेयार के फुटबल आगे बब थंगै थाङो इनके ताबो इनके तो बैडमिंटन हे थंगै ने ब लांमा आरि लांखा चंद्र कुमार देवबर्मा khapani takhuktai bukhukchong obohanya paithak panda no nairikmani bisingtini bini busaroi ko takhuknei brokni umorungkha bisi bangthayako gachrai jorawono bupha sungsano yakar kalangjaka angka tabuk logini hinjaknai bo bini bo blaikna kha khamjak tabuk no khongo busabutini tui bo bobo hake unukti khlaimano bobo hake kolokotor khlaimano tabu bini wansumung kotor asai tongkha nukhungbo gobohanya chandra je devborman bulana chandra je devborma obahakeno sungchani yakar thangmani abahanya pipeline abahanya ayang masingpon bini jotono jugjungui kaham krungkhon tongthung gobono tini lukorok jotono phai kami amchani jotono oro phai bini pandao jotono hohomdo dom khlai nairung pandano songchalai o pandano teridino kaham khlaikya ketini mangplik norok bobo hengka norok nai komen bisingti bisinghodi obongkha jompui blok baiki khobjak tingoria kamin kenai tongnai rongno jotono hambai khulumka